Dong mukaga hichi along PGR alam kia putha kachisong. PGR along le along kido atumaphan katharlia sai klembek nangji katharlia saya mo klemji aphan arni pangdakpon pitik ke kachisong saya mo an susisi rat pen edon inut nang barsi kachisong pangtang ponji pusi dong mukaga hichi along kachisong along klamalong pen lamthe pangdakpon. Kedamtang jitini phain koira trok arni dong mukaga hichi along Karbi Student Association lapen elai satum Jelangsi PGR along le along kedua tumaphan ketharle sai amo klem serak nangji pu kachisong padupon. Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR along le along katharle sai klem thek thelo pu chipudak non. Klemun elo pulote klemun epu chipudak non rada phan kapachubai ing ton milo. Kedam tang apor ahot katharli ji aphan hukum kipi alo kipi ke ahok kali rad aphan kapachubai chot lasi klem thek the pulote nang chithan dak non klem thegatum aphan pa klem nang pusi council aphan lechong rong pharpen ke jongpon padu jeklojon trok ansuse plengdet apheta PGR along le along kido atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council pen la anar niloti ketharle asai aphan klembek popu rad aphan lamcha kipi thek longlelang thang alamta klardak longlelang lasi komantu lo PGR along le along kido atumaphan katharle po komantu lo katharle ji aphan arni lapen apor ki hot po pusi Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachisong along klamalong pen angtong ingti kathar karjupon pado. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Komara bang sia hok pet mak ke claim di bang mak ke claim ke bang mak kacubai da ington milu lapin claimun e pune claim ke pukogoi thenang litum ke rat atum phan kacubai ke rat atum ta lule rat tum chini atlu rat nang pang theket lu langsona jasemet bet pang ke lake rat phan kapal luchot ke damtang eviction notice ki pi halata ahok pet eviction notice ki pa megali halaso eviction notice ki pita rat aphan kapal luji aphan si ningre phok ki pi halaso huta lake rat aphan kapal lu ke pai aphan itum claim lu ke hala ke kapal lu phan to lapenan parta eviction notice pidet pen stay order doni kora hini tum sikelong tot lapen hala kya hokpet ke doni kora hini takali lapen stay order dia kha doni kora hini lo lapen hala ke stay order da selepet kali Karbi Anglong Autonomous Council tum kapang tri Karbi Anglong Autonomous Council tum dak tim Karbi Anglong kajari tum eviction ke claim kang tum ke posi akes ana kp long isia lam erset tung set Karbi tum hai et loku anutin adon tit Karbi ku kacepat temen kace song hala sotomon ke jablong da selepet eviction claim nang di puar di kipe puniling kubangke lapen ke claim kang tungte po bangke hala so hut high court long case kidota Karbi Anglong Autonomous Council standing council pan chetoy dunde advocate chetoy dunde hala advocate chetoy dunde dot posi alang litum stay order da kelong lo lapen stay order kelong ke doni ko rai hini bet lapen hala anpar don krisin ke batum ke nar ke krisin ke batum dolang hala tum ke stay order la son thangna ta awe lasi alang litum ke eviction claim di pune claim un kami hala bangke claim bank de jong lapen alang litum rat tari jung wali si politically a crisis ke dok yun eda posi alang tum claim ke lasi un elo pulate nang ke thanda koi thek thelo pulate nang ke thanda koi thek tum ka to lapen ke claim dia ning ke hanga tum to mo ke alang litum rai cream un down e rai cream pule alang tum siksa damo Karbi Anglong mo mana tenga me jana potro si alang litum lasumang si klar ka patino lapen parda eviction ke claim dong si alang litum non ko bang un elang apor encenang law enforcement bang state government nang pp pulate labang da job ni election kitingi tum sase election kitingi tum sase election kitingi tum sase PGR mati election koro PGR mati election koro PGR mati election koro no election no election no election election
ทางอาชีพเลยเป็นกาเจซองนอนปีนี้อันนี้นะบางแกปีนี้แกก็ปีโลไปอาชีพโลตาเลียนนอนบางแกจิตที่อาชีพโลนอนเทียอาชีพโลนังกิเลทุบจิกโลจอนทรอกซีอานาอปอนังเลเอโลเสตาปีนี้อันนี้อันตาการบิยังลงออโตนมัสคาวน์ซิลเป็นนิลิตุมลับวันอันนี้บางแกอีวิกซอนอพันเคลมปอนปูปีนี้อันนี้อันตาลำจากบางเทคลงเลยนะทางลำตัดลาดักลงเลยนะปีนี้ละบางโซกัจเจซองอาจจะตายเป็นปีนี้เลทอตเมKarbi Anglong Autonomous Council kacari pon asia make hai tuliram ronghang pen ke chenglok tim Karbi Anglong phan pi kardak pen itum karju nengel halo komantulo eviction ke claim po komantulo katharle po arni la pen apora bang than pe kardak nang po la than pe klar thek thik ke bang ke kache song bang ke la ke litum ke sang thek thelo la hello pini cm make hai kachini nenge bang ke Dhansiri arat non puta kemisena tu war chilengdon longlipin lang. Lason si lakha kriser kem Dhansiri constituency ke parlo difu ahemti ko lep udam detta henuni. Dal dili pen difu matipong worpon put atowar kemisena tu war non puta kachilengji aphan school loke charlia somaratum kedam kebang kisuki un ipen chenglo asona ki songpen non puta aki songpen jokpan un ipen lang. Pinpor dami Karbi Anglong Autonomous Council Arta Droxike Braketom Annang Pleng Edlo Bonta Karbi Anglong Arlo Kaching Thoramoke Lapuan Betlang Maputa Kachirok Togara Datum Chethan Ponrinti Lasin non kachari bom BJP Sarkar ki Kidoke Lak Arada Phan Kanghon Kajinso Thek a Sarkar La Potsi Karbi Anglong Autonomous Council Akijaki Theki Dingatum Karbi Anglong Arat Aphan Ingjin Sora Kaching Thoramo Kepali Ji Aphan Pinang An Rong Arat Atumpen Kachuningri Padupon News Desk Report Public TV Karbi Anglong